Jesi čuo da će sutra padati dinari s neba? Nisi. A jel vjeruješ da ima ptica što donosi kolač? Ne vjerujem. A jel svugdje ima negdje gdje je stalno leto? Nisi. A jel vjeruješ da u radio živi mali ljudi? Ne vjerujem. Znaš odavde iz našeg sokaka kad umreš da sanjaš da te pokrižu napola kao leba, eto.